Aasap nunarsua tikeqaarput. Isortup qinngua Kujalleq. Kujallermik taasarpisiuk, Annasi? Suu, tassa Umiivimmi pisarparput, Umiiviup avannaata tuinnguani Ippimmiippugut. Tassalu itsaq aavariaraangami umiamik, majoraangamik, umiivigisartagarsuat silataat tunginnguaniippugut. Kuussuup isuissup akuata kitaat tunginnguani. Nuna tikisarput naggorilluinnartoq erniinnaq takuneqarsinnaavoq. Kuussuummi akuata sinigigamiuk pukkinnersaalluni ippigaatsiarsuit sinaani naggorilluinnarput. Siit nunagissat ingasalluinnarput. Tassa illit taasattut Qaarsutsiap nunaata eqqaaninngaanniit tassa ilummut tamavimmik qorsoriinnarsuuvoq, aammami suli silasinnerusoq. Tassa taamaappoq. Tappikungalu ilummut qummut Kuussuakkut majoraanni. Tassa Narsarsuaq Saqqaat tungaatsigut Kuussuaq tappikunga Usilersorfiup tungaanut Kuussuugami. Tinersuaq tappavunga Qaqqatsiaat tungaanut tamarmik tassa taama naasoritsigisorsuuvoq. Tassa ilumut Maniitsup eqqaani aasap nunavissua kangerluk aasami kiannikkaalluartoq aasarsiorumasut ornittagaat aammami aasavigiuartarparsi. Ilaana tassa aasaq manna ajunngikkuma tassa Qaarsutsiamiissaanga ukiut 50-issaanik. Taamaammat tamatuma eqqaa naluallaanngilara. Pissarsivigilluartarlugulu Eqalunni Tuttunillu. Tassa takanna silatinnguarput Kuummi akuatigut majoratta Kussernga atuarlugu. Sinimut appalaaleraluartoq Annassip nalornisiginngeqimmagu aquuteralammik majorfigaarput. Suli ilorpasinnerulaartoq Kuuata akorpiaa tikikkaluarparput kisianni sinaa marraalluni erniinnaq tinuttussaagaa oqaatigeriarmagu taava silavaallalluta una nunniffigaarput kisianni tappinnga tamarmik erseqqilluarpoq. Sangujoraartuugami Kuuttavia nuisanngikkaluarpoq. Tassa Umiiviup taanna kitaata tungaa tassa Kuussuup sangoriarnera silammut tassa akorigamiuk. Taassuma kitaata tungiusannguaniippoq illuatunginnguani Nilermik taasartagaat. Tassa ateqaatigaa itsaasimavoq. Tassa siulersuagut tappavunga Qaqqatsiarmut majorlutik tappavaniillutik ilaanaasat aamma imaat mitsit sorluinut qiilluinnarsimagami tappavanngaanniit sisusimagami qaannamik takkutinngitsoormat takuniarlugu tassani Umiiviup illuatunginnguani angerlartannguani peqqasukkasak qularnanngitsumik kuullunnersuatigut ujarassuarnulluunniit kallulluni ajortumeersimasoq. Tassa tassunga timinnguanut ilisimagamikku tassa ateqaatigaa Nileq. Aamma aatsaaginnannguaq suli immiussinersinnata qilaannguusimasoq kujatitsinni qaqqap qaani ujarassuaq oqaluttuassartaqartoq oqaatigaat. Tassa Tiffavimmi pisarpaat siornatigunngooq utoqqannguup ernersuani piniartigilerlugu tunnulissuarmi pisaqarsimammat qutsaserluni tappavunga majuarluni tiffavigisimavaa aapannalu qutsiaqaaq qaqqap qaavaniikkamimi taama asuliiginnarluni ornissagaanni aamma mersernangajakkaluaq. Oqalluseruttortutit taanna kingulleq oqaluttuaralugu Paaq Arnaviaq avatinnguatsinnut millatsiaraluarpoq. Aalasugut takoriaramiuk silammut uterluni tingivoq. Tamakku aamma maani takussaasarpat? Ilaana takussaasarput. Aamma allerit ilummukaqqaaraangatta allilerujussuusarput tassa nunat timaanut erniartorlutik ikoriartortut tamaani puallarsertaramik aammalu qarsaarsuit ilaatigullu tuullii takkuttarlutik tamakku amigaataanngilluinnarput tamaani. Oqaatigeraluarpat maani umiamik majoriartortut tassa iluatungitsinni nuggersimaneq Kuussuup akuata saqqaatungaaniittoq umiamik pusitsivigisaraat tassanngalu ilummut aallaasartut. Qanoq ilorpasitsigisumut tamaanngaanniit aaffeqartaramik? Tassa aasiartorlutik ilummukariartortaramik. Umiatik takkiunga umiivissuarmut pusitsiteraangamikkit. Angutitaasa qaannatik maqillugit. Tappavunga ilummut aallartarput saqqaat tungaagut. Tassuunalu kuussuup sinaagut ilummut aallaaqqaaraangamik pikaniittoq marraralak aqqutigeriarlugu. Taava majoriatsaakkut majorlutik Narsarsuakkut tappikunga ilummut aallartarput. Tassalu Usilersorfik kuullunnersarsuata isorigamiuk tassuma umiiviup saqqaata kuullunnersarsuata. Tassa taanna qaangeriarlugu tappavunga ilummut iluliumanngut avataatigut tassa umiaaqqamilluunniit qaannamilluunniit paaruusaarluni iporuusaarluni tappivunga atarngut tungaanut ingerlasariaqarami. Tappikani kangisinnerulaartumi ataneq kuullunnersarsuaq annikitsoq immaqa 100 meterit eqqaani takissuseqarpoq. Tassuunalu ataat tungaagut nioriarluta umiaaqqat imaluunniit qaannat itivillugu ungataat tungaatigut qaqqatsaat tungaanut akornuteqanngitsumik tassa umiaarartuartarpugut tappavunga. Tassalu aasiviit qaninnerpaartaraat Qaqqatsiaq. Taakkulu aasiartortut taanna qanigigunikku tappavunga ungallersuarnut tassa qinnguamiunut qaqqaasarsuit itivillugit tappavunga ungataannarsuanut itivittarput ilai Isunnguata nunaannut ilaalu Qeqertaasamut tassanngalu kujasinnerusumut aavarniaraangamik aasivinnut qaqqatsaat akiatigut alanngorlinnguatigut tulallutik teqqiumaniliartarput tassa aasiviit killerpaartaat. Tassa tappikunga umiiviit, umiivissuup tungaanut ilorpalaaratta naqinnersuaq tamanna alakkaraluarparput. Tappavunga atasoq taavalu aamma kujammut kangimut sanguneqartoq. Nalunanngitsumik aamma tamanna sinaa naggorissorsuuvoq. Tassa soorlu oqareersunga qaqqatsaat tungaanut qaqqatsaarlumi anigorlugu tappavunga sianertup akiata tungaanut sulilu aamma sianertup tungaanut tamanna kuussuup sinaa naggorissorsuugami orpigarpassuit tappavunga atapput. Tassalu tikillugit ilaanni maavaartuinnarsuusaramik qajaasarpassuit issutinik tassa issutit pisarpagut tassa nunap tiffasissuata qisussai. Tassalu tamakku tipigissorsuusaramik tikillugit narajorlugit qisugalugillu assut tipigissorsuusarput. Ukiorpassuit manna najortareersimavat aasivigalugu. Nunaa nalornisiginngilluinnarpat imaalumi. Piniartuugavit aamma immakkut pisassat maani takutillattaartarunarsipput. Qaqutiguugaluaq puisinnguani takusaannarpugut kisianni tamaaniittuartarnikuugaluarlunga takanna Qarsutsiami ataasiaannavillunga natsermik pisaqarfigaa qassutinik. Aamma ernguttama natserfigaa. Qasigissanik qaqutiguugaluaq takkuttoqartaannarpoq ilaatigullumi pisaqarfigineqartarluni. Akuttusuupput ataasiavillunga takuara Qarsutsiaq avataani niisattoqartoq. Pulatersimagami aasiit. Suu, tassa pulatersimagami niisaakorsuaq. Tassa Qarsutsiamiilluta umiatsiaat tasamannga nuusoq Nuussuarmi ilummukarlutik. Tamaanga qanillillutalu taannaqa avalalluni qajartaat igittariartoq ilami talikkami tikeriallartoq niisaarsuaq pisarisimallugu. Nuanneqisoq aamma. Kangerluq una arlariinnik qinngoqarpoq. Tassa qinnguata uuma silatingaatsiaatigut ammaqqorparput aamma kangerluata aappaa. Tassa kangerluk taanna majoq takanani paatungaani Iluliallu paatigoorpugut. Tassalu Iluliallu paanut pigatta Nuussuup karranut avannamut qiviaratta. Majoqqaap Nuussuata alannguata tungaaniikkami taserujussuaq ukiut arfineq-pingasut naatsorsuutigineqartarput immerneranut. Taava taakku qaangeraangata ukiumiluunniit, ukiakkulluunniit tassa siornatigut qaaraangami ilaatigut Kangaamiut tikillugit Sarfarsuaq tikiuttarsimavoq. Tassa taamaalisillugu Iluliaminerpassuit sarfaassortaramigit ulorianartut. Tassa massakkut qujanartumik taamatorsuaq qaassaarpoq nalunannginnami maqeruusaartuaannalersimasoq sermersuup ataatigut kuiorni ajoraluarpoq, kuuttuaannartorsuugaluarpoq. Nalunanngitsumik sermip kuuffissua milikaallariartoq tassa siornatigut qaartartorsuugami. Ilulialimmi pisarpaat. Maluginiartarpisiuk taamatut qaallaraangat matuma imaa qaffattartoq? Tassa qularnanngilluinnarpoq aasamik qaakulasimannginnami, tassa pueqqortinnerani aatsaat qaarajunnerusarsimagami. Taassuma qaartartoq siornganiippoq. Qunnerup Nuussuata kitaata tungaani siornatigut majoqqarmut majortussat umiat pusinngavigisartagaat umiivissuaq. Tassa qaartarnermini massakkut nunguppaa. Sioraasaannarsuugami. Taajanna aamma majoqqaq takusareerpat aavarfigalugulu. Ilaana majorfigisaannarpara qinnguissuaq tikillugu qaarajuttoq. Tassalu qallit qinngorpiaaniippoq. Tamatuma majoqqaap kuussuata qaarajuttoq qinngorigamiuk. Tassa illuatungaaniippoq kuutsiaq. Taassuma kitaata tungaaniippoq tulliulluni Qalliq Nunaat. Tassa Qalliq Nunaat tassa tullerigamiuk. Tasamungarsuaq tassa majoqqaalerluni ilummut avannamukanni pulaqqaaraanni. Avannamukanni ilummut majoriarluni. Tappavunga qullarlunilu kujammukanni saariarluni, ilummut saanneqariarluni, ilummukariarluni, aamma kujammut saanneqarluni, taamaalilluni sangujaartorsuusarami. Ullut tamarluinnaqqissaasa kuussuaq allanngorarami. Tassami siorarsuugami ilaa marrarsuaq. Tassa taamaattoq majoraangami isortuinnarsuugaluartoq. Sarfap qalalianera najoqqutaralugu majortarput. Tassa itissusiata sarfaa aammalu ikkattut qalalianeri assigiinneq ajoramik. Ilikkarlugit tassa majukulasut ilikkartaramikkit massakkut umiaaqqami majortuartaraluarlugu massakkut aquuteraluni majortaleramikku. Ilaatigut navianaatsuunngitsorsuugaluaq qujanartumik ajunaarfigineqarneq ajormat nuannaarutigaarput massakkut. Piaralu taajanna aamma eqqaavara uunga ilanngullugu. Tassa taakkua erni tamarmik isortuinnarsuupput. Ukioruna timmisartumit qarsukkatsigu tappanna ukua timaat. Maluginiarsimasara tassa kuussuit taakku. Tassami siornatigut tusartareerakkit aamma sumiussersikannersinnaagakkit assut qinerakkit. Tasertaat angisimassaqisut naatsorsuutigalugit. Kisianni maluginiagara tassa taseqanngilluinnangajattoq aariaanik. Tassa tappanna tasipilorujussuaqaraluarpoq. Tassa tamatuma kuussuup ingerlaarnermini taakku tasersuit qinnguamiut tasiat aammalu isunnguat tasersuat tassa taanna angisuupilorujussuuvoq illuatungaa tungujulaarami. Taava taassuma Kujalersuata alannguat tungaatigut atanerala sarsullugu tappikunga Nasaasaarsuup assorlequtaanik assuap tungaanik tamanna Sermersuup ataanik tassa kuussuaq tamanna aallaaveqarami. Sermersuarmi aniasorsuugami ikkuluummisaartorsuulluni. Tassalu tamanna aniasorsuaq isorluinnaqqissaarpoq immuttut ingajattorsuulluni. Tassa massakkut kingulliit taasaraluarpaa isuitsoq. Taamaanngilaq. Aatagigaluarma ativeqarneqartarpaa isuissoq. Taava ataguli isersusianik nalunaaqutaasarpoq. Soorlu tikeq mangukkaanni nagguaq qiterleq tikiinnarlugu kukik aanngareertarami. Taamaannami tasersuit tappakku isortut najorlugit qajartorfigalugit talilerluni ujaraaloqartillugu mianersornartorujussuusarpoq. Tassa taamaakkami asuliinnaq kangerloq taanna isortumik atserneqarsimanngilaq. Taamaappoq aamma tassa majoqqaq. Majoqqaq aamma isukujuttuinnarsuugami isortorsuugamimi. Tassa taanna tassa majorajuttut ilikkariartortarpaat aammalu nalusut ajoqersuuttaramikkit. Iluamik naqqa takuneqarsinnaannginnami ingerlatilluni qalaliugaarnersuit kisimik. Tassa ikkattup itisuullu qalalianerit assigiinneq ajoramik. Tassa takunnikulasut ilikkartarpaat suna itinerusoq sunalu ikkannerusoq. Ikkarlissagaanni ulorianartorujussuugami tassami kuussuugami. Ikkarliallassagaanni oqquatungeq siorarsuarnik ikkaligaluttuinnartarami taamaannami ikkarlissalluni sisutilluni massakkumi kummersuaqartarpoq siornatigut uagut kamillartereerluta piareerluinnarsimasarpugut. Ikkarlitsiassagaanni kisianni avataagut taanna angallat iperanngilluinnarlugu umiat angallat kisianni kaanngartikkasuarniarlugu itinninniartillugu. Tassa ulorianartorujussuugami itinneriasaarluni umiatsiaq iperaraluarani tassa annariarfissaqannginnami kuussuugami. Taamaattumik mianersornartorujussuusarpoq. Taamak ataarnialerlusi sitsuigaangassiuk. Tamaviaarneq ilivitsuinnaq sisusarpisi imaluunniit ajattaarusaaginnarlusi aqqutissaq ujartarpisiuk? Taamaappoq tassa sisuleraangatta kigaalavallaarumani ajorpugut. Soorlu ikkarlillassuassagaluarutta erniinnaq-tingallaginnarluguluunniit qaangerumallugu. Aamma ujarivimmi ujaraqarneq ajorami. Siorarrajuinnarsuugami navianartorujussuunnginnami ikkarliffigissallugu ikkattuissuarmut qaqitinnani. Tassa taamaalluta sisunialeraangatta napaarniartarpugut. Siutsinnik kalluteriasaarluta Sarfarsuarmik assumut saariasaarnissarput pillugu kingorna tungitsinniinnaq kallukkumalluta. Taamaalilluta sisuniartarpugut. Soorlu tunullugu ipunngisaannarpugut kisianni saallugu. Tassa qalalianerit, itinerit atuarniartaratsigit. Taava una timaaliaraangassi qaannat nassatarigajunnginnassigit? Tassa tappavungaraangatta majoqqakkut umiaaqqamik siulliarsuit umiamik majortarsimavaat. Ilaanni Sarfarsuup nunamut torrusimanersuit sakkortuusaramik siulliinngooq tamakku majoraangamik alersuarnik arlalinnik nassataqartarput. Artortooraangamikku alersuit uiguleriaarlugit timaaninngaanniit pituutarsiorlugit qaqiniartarpaat. Sisugaangamilli tassa imaaliallaannannguaq tassa ingerlasarpaat. Taama majorniartillusi unami nalasorsuugaluarluni aamma majorassimaarnartuartarmat. Qanoq sivisutigisumik majortarpisiuk? Tassa umiaqqami majoraangatsigu tappavunga qaarajuttup tungaanut ilaatigut ullut pingajussaanni aatsaat angusarparput. Tassa taama sivisutigisumik ilaatigut majortaratsigu. Kisianni sisugaanni nalunaaqutaq akunneri arlaqangaarneq ajorput, tassami kuussuugami. Sisullugu sukkasoorujussuunartarami. Majornera taanna sivisoorujussuusarami tamakku ulinngaassitsillugu tamakku kuup avaliarusai sarfaqanngitsoq atortariaqarneq ajorami ilaanni ikerasattut ittaraluarput. Sarfaqaraangami nalunarneq ajorpoq. Ingerlavigisinnaasut ammasartut. Sarfaqanngitsoq kangerlersimanersuit atugassaannginnamik qinngikkaanni kisianni tassa ingerlariaqqiffissaqarneq ajoramik sarfalassiorlugit kuup avaliarusaa atorniartarpagut majoraangatta. Taava una aavariarnerpit arlaannik eqqaamanerusannik imaluunniit pissanganartissimasannik assersuutissarsiorsinnaavat? Tassa ataatsimik ujuloraluaq umiaasarsuani akuilarseertugaanik taamanikkut ukiakkut septembarip aallartilersoq majoratta sisugatta pueqqortileriaramiaa kuussuaq paqqiaarsimasorsuugami avaliarusai tamarmik kuuerutsiterlutik kuuissuaq kiserngorissimasoq ilaatigut ikkattorsuanngorsimalluni siammasissuunngorsimasoq. Taamanikkut sisugatta tamaviaajusarnaqaaq ikkarlisaartorujussuugatta. Tassami tuttut 23 usivagut taamanikkut angajaavalutsiterlutillumi taamanikkut. Tassa taamani ulloq ilapilorujussuaq ikkarlisaallaratta puigukkiunnarpoq. Ikkarlisaarfipput anigorsinnaajunnaaratsigu assumukaatillaratsigu umiaasarsuaq. Asulu ima nilleqaluni, imersuaq nilleqaluni. Uppatigut toqusiusavillugit aatsaat ikkannersuaq anigorlugu tamaana appasissukkut. Tassa unnugiartoq aatsaat tassa sinaalippugut. Unami Qinnguaq Kujalleq. Aamma tassa maqittaraluarlusimi tamakkunannga umiaaqqanik ataarnialersillusi sisuffigineqarluartarpa? Suu, tassa massakkut kingulliit ilaasa sisuffigisarpaat ulinngatillugu kuussuaq sakkortutillugu ulinngaassitsillugu ajunnginnerusarpoq. Tininngaasitsilluguli tamakku ikkannersuit maliarsussuusaramik. Assut ilisimalluartinnagu ulorianartaramik. Tassami kuuissuugami sakkortoorujussuusarami. Tassali ikuleraangatta umiaaqqamik takiunga umiiviup akianut ikaarsaaqqaariarlunga nerleq qulaatigut. Taava ippigaarnersuaq tikeriarlugu pituutarsiorneq aallartittarami. Umiaaqqap pituutaa issoraata siorliup kingorna tungaatigut tuuffiusaa tunoqqullugu putoqqutiteriarlugu. Umiaaraq Kingorna tungaagut usileriarlugu. Taava timaa tungaaninngaanniit assumut aallarukkaangatsigu umiara sussa avatingaatsiaatigut tassa majorassimarujuunnguaq avasiannguakkut majortuartarami. Kuullunnersarsuisigut taamaallaat itivititsiartarparput, narsarsuup akiatigut nuggersimanersuakkut tassa taanna maqilaartarparput. Sitsukkaangassiuk useqarluartillugu aamma tamakkua sarfakujunnerit pissanganalaanngitsoortarnavianngillat. Ilaana. Tassa ilaatigut ningiutta kingullernut annilaangagigamigit tassa majussaarutigaarput. Ilaatigut maliarsunnersuisigut ungasiartumik soorlu tassa umiara qapinngusimatilluni inuttai immami nuisaannartut niaquinnaallutik. Ilaatigut annilaatsiartarnerami. Aamma ilaatigut naviataarfigisarnarpoq kuussuaq taanna. Kisianni ilikkarsimasuugatsigu qangarsuarli majorfigisarlugu ilaatigut navianartutut isiginneq ajoraluarlugu kukkuluttorfigissallugu navianartorsuusarami. Aamma tappikani qutsialaartumik ataneq. Aamma kuugissorsuusarami. Aamma tininngaasitsilluni kussangaartorsuulluni kuuttartorsuugami. Kingullernut usikitsillugu umiaraq sitsuigisarakku kingullermik kussangaartorsuulluni kuuttorsuaq assut sakkortuumik tassami kuullornissaa annikitsorsuugami kangialu imapilorujussuulluni. Umiaqqami aliffigillassuaraluaqaara maliarsunnersuisigut putoqquapallariallarama. Isortup qinngungajaani, tassami qinnguata silatinnguani nunaqarfitoqarsuaq, aasiviusartutoqaq, niuinnarluni avataaninngaanniillumi takuneqarsinnaalereertarpoq ilumut nunaqarfitoqarsuusimasoq. Siornatigut qularnanngitsumik inuppassuit tamaani aasisarput. Ilaana siulliarsuit tassa aavariat Eqalunniallu tassa nunatoqarsuat siornatigut peruleqqaaratta tamaanngartaleqqaaratta tuperpassuusaramik ilaatigut inoqanngitsitertartut tassa tappavunga ikoriartortut aqqusaarlugu tupite qimallugit tappavungartaramik. Tassali Eqalunniartutoqarsuaq Jens Biggi atarsuartugarput. Tassani nunavissuaqarpoq immaqa siuliisa aamma nunatoqarsuarisimassavaat. Tassa siulini sapilermata taassuma kingornussimagamiuk. Taavalu peerummat suli ajunngitsoq tamaaniittalerpunga uanga. Peerummat tassa kinguaavisa nangissimanngimmassuk uanga tassa kingornuppara ilaqutaanngikkaluarlunga. Tassalu ukiorpassuanngorpoq tamanna najortuarsimallugu. Taamaammat aasalersillugu eqqarsaatikka qaarsutsaamut tunngajuartarput. Asuliinnaq qaarsutsiamik ateqanngilaq. Sissaa qaarsorsuuvoq. Sinaagissoq umiatsiarpullu takanunga talisiinnariarlugu pituinnarparput isumaminik naak sarfaata toraartarigaluaraa takanani talisimassaaq. Tassa niugatta sissap niuffitta quleralannguani tupersuaqarfik siulleq tikereerparput. Timmullu tamakkua amerliartuinnarput. Ilaatigut ulussulersimasut siornatigut aamma qularnanngitsumik aakanna saqqaatunginnguatsinni naggussimasopilussuaq ivigarsualik nalunanngitsumik nutaanngitsorsuaq takananiippoq. Qulaatungaani aamakku naggorinnersarsuit tamarmik qorsooqqilluinnartut ivikkat assigiinngitsut siit nagguigisimavaat. Qullalaariaratta ilissi tupersuaqarfissi tikipparput isersarneq. Immaqami tassa kangerlunni anoraajunnerpaat ilaat tunullugu inissittarsimagusi. Tassa tulaqqaarpugut qaarsutsaat nuuata saqqaatunginnguatigut qilluarinnersaatigut. Qummullu aallaratta tikeqqaagarput tupersuaq tassaavoq Atarsuup tupersuatoqarsua. Tassa taanna eqqaamasassartaqangaartoq. Inussuata piisaarfigiuarlugulu pilluarfigiuarlugulu uarsimasaa. Taamaammallu nulia tamaani aamma toqusimagami tassa kanginnguatsinniippoq ileerra nappaqquteqarluni. Tassalu massakkut taassuma tupersuarsuup kitaa tunginnguaniippoq ernerma angajulliup Juaansikkut tupersuaat. Taassumalu qulaat tungaaniippoq uagut tupersuatoqarsuarput, qangali ornittaleratsiguli tupersuarisimasarput. Taassumalu eqqannguaniipput kangiat tunginnguanilu avannaat tunginnguanilu tupersuaqarfissuit arlalissuit, qanga inuppassuit najortarsimasaat aavariartut tassalu kisianni Aasivissua Atarsuup taassuma najortuagaa tassalu piniariaannaat tupersuarsuit tamani tamaaniititerput. Massakkullu nuussuup tungaani takanannga anorlerpoq, tassa nalullugu isumaqarnaraluarpoq isersarnersoq. Anori tamarmik isersarnerugamik assarneraluaruni. Majoqqaap anoraa nuussuarmut apoqartoq ilummut isaannera isersarniliuttarami oqarsutsiakkut. Nalunaaqutigisarpaa avannatsinni taakani qunnerup saqqarsua qatsungaleraangami tassa assarnersoq nalunarneq ajorami. Qerneraaleraangamili isersarnilertarami. Nigeq isersarneq avannaq assarnerlu anori tassa aggiaffii ataasiinnaasarpoq. Kisianni tassa najortuaannarakku sumi anorlilersoq naluneq ajorpara aamma nalunaaqutaqalaartarami. Tassa tupersuaqarfissi qulaatungaa oqaatigitsiaraluarpat aamma oqarputit tassa ilissi iggavigisarlugu taanna aajukumi killut paagasattuinnaat taassuma siorannguaq narsaamanersaarannguaq naasimavoq qanga qaqunnguarsi qaqortuaqqat ataatsimut naasimapput avataatungaanilu inneruularpassuaqarluni. Ungasinnerulaartumi aamma qarmakut ungataatunginnguani orpigarpassuit naasimapput ataatsimoortut eqimattassuit. Taavalu taassuma kitaatungaani aqqusinninnguaq illuatungaani aamma tunummut aqqutaasoq qaarsortap allap tungaanut. Taassuma avataatungaani aamma orpigarpassuaqarpoq. Kiisalu taassuma kitaatungaaniilluni qatsinnersannguup qaajusaani aamma tupersuaqarfik alla. Timmut qiviaraanni tappika illuarannguaq kitaatungaanilu tupinnguit marluk aappaa tungujortoq aappaa aappaluttoq. Kiisalu illuaqqap taassuma saqqaatungaaniillutik qaannguani ikaat inisivigilereersimavaat eqaluit tisaat qullukkat tappika qiluatassiat. Tassa taamaappoq. Tassa nunattoqarsuarput taanna. Tassa pujorivissuaqarpoq arlalinnik aamma. Taamaalilluta kisianni tassa uagut tamakku pujorivittoqarsuit atorunnaarpagut. Tupersualiortaratta narsiarussui ungasialaarlutik. Nunangiassuarnik tannersiorluta aajortuigaangatta tikiullugillu qipinnguassersorlugit isersiarussualiortaratta portusuunik initoorsuarnik. Taamaaleriarluta qaavatigut orpikkanik siulileqqaariarlugit annoraaminikujunillu tamalaanik qallersoraangami. Taava tamakku qanattaanut pujuugassat nivinngaatiterlugit pujuurisarpugut, ilaanni ataatsikkut 50 eqqaani pujortarpagut, ataatsikkuusarsuarlu qalattarput. Tassa taanna narsiarussuarput silarluttumiluunniit iggavigiuartaratsigu ulloqeqqani aamma niviukkat isertussaagaluit putsumut akimmigartuartaramik. Aammalu tuperput qaleqartarami arlalinnik. Soorlu plastikkiusanik qaleqariarluni annoraaminik ilorlioriarluni simissiarsuarmik qallerlugu tarrajuttarami. Taamaalillutik ippernanut ungasinnerujussuusaramik aammalu anorimut oqquarnipilorujussuusarlutik. Taamaalilluta iluatsilluinnarlugu igaatigalutik pujuuriuartarpugut immikkut pujuuriveqanngikkaluarluta aammalu qalatai mamarnerusuusaartaramik. Aanalu atinnguatsinni saqqaatungiusannguatsinni meqqorissorsuaq Hansip aatsaat Hansinnguup oqaatigisaa tassaavoq eqqaavittoqarsuarput attagut. Erlaviit suulluunniit igitassat imaanut iginneqanngisaannarput, tassa imaakkami Eqaluit qingarissorsuugamik imaanut imaluunniit errortuequsinngilluinnartarput. Tassa eqaluerugiartornissaa mianersuutigilluinnartaramik. Eqqagassat tamarluinnarmik uunga ataat tungitsinni orpigarsuit killinganut itersaliorlutik eqqarneqartarput. Tassanilu niviukkat nuannaringaartarlugit quperluuttarput. Kisianni sialleqattaartinnagu uagutsinnut palligutinngisaannartarput. Aammami tupitsinni ungasilaartarami. Taamaalilluta eqqagassartai imaq mianersuulluinnarlugu Eqalunniarfiit pisariaqartarput. Tassa takanna qassusiareersimagamik naak aatsaannguaq aamma qassusiarluni alla aallaraluartoq. Eqaluppaalussuit tikiutereersimavaat arnartaasa ilaat hulappuserpoq takanna uullilluni ammarterillunilu tisallunilu. Ulu sakkugaa. Tassami suli taanna arnat atortorilluaramikku aamma maani. Uagut tassa kalaalivittut inuusugut suli arnartatta taanna ulu atortorilluaqaat. Suli pissarsiat immami ingammik puisit, ingammik alasakkallu, tisassagaangamikkit, qapiassagaangamillu, ulu piginngitsoorsinnaanngilaat. Massakkut tassa nuliara pingasunik uloqarami. Tassa nikitaqqusaallugit kiinnattarlugit atortuartaramigit. Suli uagut qangatut inuuvugut. Tamakku pissarsiassagut immatta pissarititai, nunattalu pissarititai atorluarniartaratsigit asiutitsinissaq kissaatiginngilluinnartaratsigu. Nutaatillugillu, tisallugillu naammassiniartaratsigit. Tassa kangerluup qinngorigamiuk kiattorsuusarami. Eqaluit aqiliuiasorsuusarmata tassa qaqillugillu uninngatinnagit tassa erniinnaq naammassiniareertarpagut aqiliorlutik kusanarunnaartarmata. Nunataa qiviaqqilaartigu. Nunaqarfitoqarsuuneranut aamma uppernarsaatit ilagaat maani tassa taava aallaqqaataatungaani maani ittortaasimasoq ukiorpassuarnilu maani piniartartuusimasoq maani nuliat toqusimasoq oqaatigisat nappaqquteqartoq. Taannaannaanngilaq. Taakku timerliit toqqit illuararlu oqaatigisama tungaatungaaniippoq Narsartannguup kiluani taanna iliveq oqaatigisat nappaqqutilik. Sulili arlalippaalussuarnik ilaqarpoq. Tassa qulit angungajakkunarlugit tappika ilerrit. Tassa taamaappoq, tassa tamaanga aasiartortut imaluunniit aavariartut tassanngaannaq napparlutik meerartaasa ilaat toqusarsimasut silammukaannagit taama tamaanga ilisaramikkit. Nappaqquteerannguit mikisut tassaapput meeqqat nappaqqutai. Taannali tassani nunaqartutoqarsuup nulia, Atarsuup nulia, tassa ningioraa tappikani iliveqarpoq. Assullu iliveqarfik nuannerunarluinnaqqissaarpoq, eqqaa tamarmik naasorissorsuugami. Tassalu qulaat tunginnguaniippoq Qaarsorsuaq. Qaarsorsuup tappikani qulaat tungaaniippoq illuaqqap. Kujataat tungiusannguani kangiat tungaani qangatsersimanermi puilasunnguaq. Ujaqqap ataani nillaarilluinnartumik imilik. Tassalu iminnguarput taaginnga avannaata tungitsinni paqqeraangat tappinnga puilasunnguaq imeriuartarparput. Massakkullu nuna aasajaarsimaqigami panertorujussuugami assut imerliornarunarpoq. Siallertinnagu paqqimisaartitersimagamik taamaannamillu nuna panertorujussuulluni najuleraanni qaaserujussuanngippat qisussaq ajornanngilluinnartutut naatsorsuutereerpara. Orpigarpassuit nunagissallu toqunerpassuaqartarami taamaakkaangat. Tassa pikagit kanginnguatsinni ippigaarnersuup ungataata tungaani tassa toqunertariarfigisaratsigu. Tappikanilu nammaassagut nammatsiinnarlugit tassa tikiussortarpagut umiaaqqamik ulinnerinnaani. Tassa aasap ingerlanerani petroleumikkunnut isumavallaarasi taannami nukinginnartutut taamaallaat atortarissi aamma malugaara ernerpit tupia isersimalaaratsigu. Tassa nukingivillutik aatsaat atortarsimannguatsiarparsi. Nunallu maani qisussaarsui aasaanerani isumalluutiginerusarsimallugit. Taamaalluinnarpoq kisianni tassa ukiuni kingullerni uagut silarlukkaluaraangalluunniit ukimasartut atunngisaannarparput. Taamaallaat panersiassaqaleraangatta tassa silarluttumi qaasiataartarluta aammami eqallereerusaartuartaratta. Tassa ikumasartoq qaqutiguinnaq panersiissutigalugu atortarparput silarlukkaluaraangalluunniit taakku paajusarsuarput isersiarussuarput ikumatitsivigiuartaratsigu kissartuliorumagaanni tassa kuserneq ajorami. Tassa taamaalilluta ikumasartut sillimmataannartut massakkut isigisarparput kisianni meeqqatta qisuttartinnatik nukingiusartillutik ikumasartut atortuartarpaat silaikkaluaraangalluunniit aamma eqqissivitsuusaagamik uninngaqqartortaramik. Aallakaatereerparput Aasap Nunaa, isortup qinngua kangerluit alianaatsut ilaat pillugu Anders Rosing Hanstholmimit 1980-imi oqaloqatigineqartoq. Immikkoortuisalu aappaat aallakaatissaaq aqagu ullaakkut arfineq-pingasunut tanneq qulit.